Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas, anapaulwan, na ipaidam, apamatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagsaran ti Paktorya pagtrabahwak, bakit? Iso ang kapilitan, mangkita ak iti sabali a pagtrabahwak. Kasano nga rodan lakay? Imbag ano at damasarakam ad agos. Imbaga ti katrabahwak, nga adda kanumang lukat a Paktorya ije ilimi. Ije kami nga mapan agaplay. Paktorya ti? Paktorya kanu ti noodles. Padasan mi, barang maawat kami. Sapay ko mga rod lakay. Tani, kasanon ti pagbiag tayo no awanin trabaho. Sapay nagado ti anak ta. Ay, uwan nga rod. Sapay la ko mga rod bagat, tamaawat kami. Ay, kaasimat dagiti ubing nubilang. Apay anala daw ka manen asimangpat. 4:30 ti dismissal yo. Ngam anya ti orasan. Kwananang, da kami nga minti naglinis iti rumi. Sa adayong mati pagadalan, nagnaakpay. Daytakat ti jak kayat kan ka. Naglaing ka nga agrason. Kadalan kan tupay makitam. Ha? Apay nga ta ka na yun napagungtanak ni nanang. Katpud no matipagpagak. Anya pa'y latar aramidam. Inka agsukatan ta sublatem to'y adim tadda papanak. Darasam! Uwan nanang, inakon. Mabayag ka din ni tatang ije na pananna, nanang? Mabalin, ngamin, urayan na numaala itinagaplayan na trabaho. Agyan ka din ni tatang ije ilita? Kat agyan tayo mo dito ili tayo, nanang? No lakit di taag permanenten ton, sumurot tayo ije lugar da. Ijay tayo matan nga agnaan. Kasanon di pa nagadal mi? At damat pagadalan ijay. Umalis kayon ton ijay. Imbag ijay taasidag tayo iti pagtrabahuan ni tatang nyo. May mayat ijay, tas asidig ti pagadalan ngam dito'y nanang. Dito'y, adayo ti pagnaan amapan iji pagadalan. At tagayang plano yu amapan ijay lugar nila kay mao anak ko. Wan tatang, imbag ijay taasidag ti pagtrabahuan ni Arman. Ken asidag ti pagadalan dagiti uping. Ay na maikawa kamin to kininanang yo, no awan kayon ditoy. Saan na bali tatang? Tagbati pa'y nilablin ditoy. Tapno adakad kadwayo. Ay, imbag no sana kumarayo jay ubeng no mapan kayo. Di na maipapilit ti kayat na tatang. No iso timbagak, iso ti masurot. Isu ah. Imbag lang nga ibabaon mimat kininanang yo. Un tatang, para luto, aglaba ken aginaw matan. Iso ti mabati a para dalos dito'y balay. Kunaklakit din no mapan kayo amin. Nadamag kumat apumanaw ka no dananang mo dito'y lugar tayo. Tasurutan da ni tatang mo iji lugar da. Uray siyak sumurutak tumat. Jak lakit di kaya tagbati. Nangag ko ti saritaan dananang mo kun nanang ko. Ibati da ka kano, tapno adda kadwa da lulo kan lulam. Ha? Pudno ka di dahi taanang ngag mo. Apay nga ibati dak ditoy. Di mo ka di kaya ti agbati ditoy? Sigurado lakit di akailiw ko ida. Nang rona numabayag ajak makita ida. Ay, di day tanto ti bagam ka ni nanang mo, tapno di da ka ibati. Apay nga taasyak tinapili ni nanang nga ibati. Nagado kami mat nga agkakabsat. Dinak nga takay kayat. Apay nanang, ibati dak kano inton mapan kayo ijay lugar da tatang. Kat, anya ko man mabati ka.
Imbag lang adda katulungan da lolo kon lolam ditoy. Nilaangan manang. Wano ni ading ko ti ibati yo. Apay asi katag desisyon. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat ati kayat mo? Diyak kaya tagbati, nanang. Sumurot ako, mamat. Adu tayo unay, kat kurang ti pagplete tayo. Adayo ijay. No agplete tayo amin, kurang ti kwarta tayo. Sana bale, ta sumurot ka inton umay atawan. Apay asyak tinapili yung ibati, nanang. Di nagkadikay-kayat. Ay unay kan, tila sasawag. Ingkaki di agluton, no di mo kayat ti makaraman. Oh, apay ngagsangsangit kang aglut-luto. Kayat mo ka di ti agbati ditoy. Inton mapandananang ijay lugar datatang. Diyak kayat ha? May mayat ijay lugar datatang atas asidag ti pagadalan. Diyak mat kayat ti agbati, manang. Ngam sana kayat ni nanang nga sumurotak. Agbati ang kano. Ano sa mo na? Sumurot kan tumatla siguro. Amang ano kaungat na kaninanang, may papilit mo ti kayat mo. Nagbayag mat nga unayan ti makatawan. Sakbaya sumurotak. So sige ano saklatan? Tapno di nagkagura ni nanang. Ay, si Kalabli, agsingsingpot ka dito yang. Amangan no inton awan kami kat day tagbalbalog tar aramidam. Panawandak lang arudan. Kastoy pa lang, ti bagada. Oh, apay adi ka sumungbat. Dinak ka dinangag. Nangag ko. Nagbastos kan nga ubing. Dayta ka ditin surokan ka, Nagalas to walim. Kayat yung kiti dagiti kakabsat ko nga miti siya. Gaputa siya ti kalaadan nga anak yung. Kasasao ka. Nagbastos kan. Dumdum nga gakmat, nanang. Anyang ay kumati ibagak. Ay, mala. Umay na kami itulod. Tabagkatam dagiti daduma akargami. Kasaan mi amaawit. Apay ka na yun ka naliday. Kailiw ko ngamin dagiti kapamilya. Cora. Saan mo ngamin ida pampanunutan tapno day mo ida kailiw. May kawak launay. Taawan dagiti kakabsat ko akaidak. May sa ngamin ti siled Jay baby lang ti kaida ni nanang itibangir asiled. Dalolo kan lola mat iti sabali asiled. Kasta ka di? Ay, kasi kamot nga ron. Ala, umay kakit di. Inta makiayayam iti volleyball. No agmay-may sakalaang ditoy, ad-ad na nga agliday ka. Sige man nga rod. Barang mailiw-liwag ko tiliday ko. Wan, mailiw-liwag mo dayta. Nang runa no agay-ayam tayon. Ala, umay kakit din. Ay, nailat to'y bankhouse apagyanan tayo, bagat. Intun awan trabaho ka. Intayo mga ramid iti kalapaw tayo, tapno may mayat. Wensa na kay. Nagmadimot dito Tamay-may sa ti paglutuan. Kan may sa ti banyo tayo kat nagado tayo. Huwag nga rod. Ay, awan trabaho mi intun bigata. Intayo man kindi kitaan ti bakante alote, iti asidig ti kalsada. May mayat sa ngagpaiso na kay. Makagarawak iti husto no kabukbukudan tayo ti kusina kan banyo. Sana balay, adumati kayo iti masakupan ni tatang ko. Isun ti pangalaan iti mausar. O ala, intayo amin kadagiti ubing. Tapag titinulungan tayo adalusan, sakbay nga ipatakder ti basit abalay. Ay na, agtal na kayo anak ko. Agtitinulong tayo kitdi, tapno madalusan to'y lote. Mayat nga ang paiso dito'y apagbalayan, tatang. Isungarod adito iti napilik, tamayat. Asidag iti pagadalan. Ken asidag mat iti kalsada, apag naek, amapan iti trabaho.
Sana mabaling nga balay kayo dito. Ah, Saan nyo ako kuha dito? Hindi kukuha yun, timagbalayan nyo. adayo ngamin ije masakupan mi. Palubusan na kami kuman. Sana mabali? Alang arod, anak ko. Pumanaw tayon ditoy. Tatang mon saman sinang iparit nga agbalay kami ijipatad. Nagimot kayo. Apay ngamin, no iti masakupan nyo ti pagbalayan nyo. Adayo nga rod, kuna ni tatang ko. Jak amo ko ni tatang Isu ti kasarita, sana siyak. Agbalay kami laang mat ijay. Saan mi mat atagi ko ang tidagayo? Saan yung agpay sungalaan? Ang amno at agbalay nga kada kami. Oh, kasanon? Ay, kasta ka di? Wen, kasta ti kuna ni tatang ko. Pagbalayan ka no ti kakabsat ko day jay. Ay, kasta ka di? Kuna ngamin ni tatang, abasit ka no abalay ti aramidan mi. Saan ka no mat a konkreto? Uray pay. Kasano ngay no agbalayan dagiti kakabsat ko? Ikatanyo ka diti kalapaw yo. Barok, nabayag ka din nga agtrab-trabaho dito ipaktorya? Uwan tata. Idi nang lukat dito yung apaktorya. At daakon dito eh. Madlaw ko, kat nasingpat ka nga agtutubo. Nagagat ka pa eh. Kasta ko maamin nga agtutubo. Saan mo tata? Narigat lang amin ti agpalpalastog. Tas ang sangaili akla dito eh. Uray sa nga ili ka. Tasan ka matabarumbado. Akas iti dadumang agtutubo. Ngamin, dagiti agtutubo dito eh. Makibarkada, ken agbaluglaan ti amuda. Ayun gayam baraw ka. Kasano ka anak ka umay dito lugar may? At da kalugaran mi anay kamang dito eh tata. Isu tinangawis kanya. Nagdagsan dagiti ginatgatang ko. Dadapay 25 kilos abagas. Marigatan nak ang mga wit. Nana, marigatan kan samet. Ay, uwan barong. Nadagsan, taad ngamin bagas. Siya kung ti mga wit iti bagas. Tasidag kami mat iti bank house, nana. Ay na, agyaman ak unay barok. Anyay tayong tinagan mo? Roger, nana. Nagtrabaho ak iti faktorya. Ay na, imbag man barok. Dito'y kat ado ti agtutubo nga awan trabaho da. Tinaganak da, ti agtrabaho. Kasta ka din, nana. O sige, tapagkatakon da itabagas aginatang yo. Saan ka di asa nga ili ka ditoy? Si Kakumboy? Sa nga iliak, ngam sa anak akumboy. Tinulungak lang ni nana, tanadagsan da iti awit na. Inawit mo ti karga ti sabali a tao. Kumboy ti awag iti dayjay, saan ka day? Saan mo adisturbuan, ta tinulungan na? Apay, no si ka, maawit mo, ti maawit na? Kaya't nakadimot nga itulod no nadagsan ti awit ko? No agpada kami iti kadakkel. Maawit ko ti kargam nana. Basitak pa'y ngamin kag. Ay na, sa anak amamati nga itulod nak no dakkel kan. Imot ken paidam ti puliyo. Saan mat? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Naipaiday, apamatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti mat direksyon ni Virgie Baclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsara ti pagturya a pagtrab-trabahuan ni Armand.
Isu akapilitan anapan nagtrabaho iti kaluklukat a faktorya iti lugar da. Simuro ti pamilyana, ngam imbati da ni Lablin. Nasakit nga rod tinakam ni Lablin, ngam awan tinaaramidan na. Iti mat faktorya, naamamo ni Arman ni Roger, amay sang agtutubo, nga impagarup na anasingpat. Iti sabali abangir, naliday ni Lablin, gapo tamailiw daytoy iti pamilyana. Iti may sangal daw, nagkita da Roger kan Celia iti tindaan. Kat dita, tinulungan ni Roger ni Celia. Inawit na ti bagas, kat intulod na daytoy. Iti dalan, nasabat da ni Jared. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apammatag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan kami mat nga imot nana? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Apay nga ta, ako na nga imot ti pulimi. Oh, apay ana pa ulimag ka. Nautob mo ka di apod no timbaga. Diyak amo ti ibagbagayo, nana. Sige, aglisi ka nga rod di tadalan, tamag na ni manong mo anakawit iti bagas. Di mo ibaga ako kwayo manan ti dalan. Jemot na simpot abaro tinang itulod kan ka bakit? Tinangtanam ka di? Saan lakay? Disnudo mat anang itulod kanyak. Nakitkita nak siguro dito'y bangkahouse. Talagaan na simpot dahi abaro bakit? Nagagat ije pagtrab-trabahuan mi. Kayat mo asawan, amamom dahi abaro? Kanayon ko ang makita ije faktorya. Saan amatagtagari? Nagagat. Nasingpat nga rod at talaga no kasta. Intulod nakpay nga rod. Hun nga rod bakit? Manmanon tikas diya nga agtutubo. Pudnot ako namlakay. Nasabat mi ni Jared aputot din ang iparit nga agbalay tayo iti solar na. Kat inumsi nakit din ni Roger. Di lang nagbainan day diyang ubing. Inumsi na ti may sa abaro. Masurunak kadagi di apuli. Paidam da. Ay, bakit? Nadamag mo ka din. Natay kano iti aksidente ti kaanakam ije lugaryo. Anya? Asino ang kaanak ka? Jay driver nga anak ni manang mo. Naidumpar kano tilugan nga iman maneho na. Tanag maneho anabartag. Anya? Ay unay matantigas-gasan ti kaanak ka. Ubing pailaang amnatayan. Lakay inak nga rod ijay lugar mi. Inak matkitaan ti kaanak ka. Ay katun kaasimat dabayaw kan abirat. Ay, nasapa a pinanawan ti anak da. Mapanak inton bigat. Agsubli ak tukal pasan ti sumagmamano nga aldaw. Noawan ko matrabaho ka, mapanak mat. Kasano nga'y dagiti ubing, nudwata mapan. Siyaklatan ti mapan lakay. Narigat mat no panawam dagiti ubing. Nang runak at babasit dapay. Awan ti kadwada lakay. Saan ka siguron analiday itanya? Ta nakita mo ni nanang mo, Lovelyn. Kasano ko matipan nakakita? Kadyak pa'y matnapan ijay lugar da tatang ko. Anya? Kayak mo asawan? Saan nga imay ni nanang mo dito'y balayo? Nakitak mo't ijay natayan. Naramanak pa'y nga rudjay tinapay nga insangpot na. Anya? May iliwak kadakwada. Itatas imangpet. Di pa'y nagpakita kanya. Nagdiretso gayam ijay natayan. Gapo nga tatadadalolom kan lolam ijay? Didak intugot ijay natayan. Tasyak tinagbati nga agpakan ka dagiti baboy. Aso, manok kan pato. Kayat mo ka di tamapanta ijay natayan? Bambantayak pa'y matilot-lutok a binugbog akanan ti baboy. No panawak, amangan no makapuurak. Kaasi ka mat.
Di ka pa'y makapanaw iti balayo. Amom, iti balay mi. Ninanang ko ti akin trabaho kadagita. Di na kumaayayan, Cora. Ad-adda makariknak iti liday. Kaano nga ta mariknak ti pamatagdakan niya. Pat ganda kamat siguro. Naira na lang adi na nasangot ti may diti balayo. Ta ijay natayan tinapanan na. Siguro maladingit anak laang. Tapirmi nga iliw ko kadakwada. At dadamot gayam iti asidag. Di daman la nagpakita kanya. Apay analiday ka, apok. Umadan iti bakasyon iti pagadalan, Lolo. Mabaling ka di amapantaag pasyar iti ayan dagiti kakabsat ko. Ay, sige inton makaurno nga kiti pagpliti ta. Agpasyar taman nga agpaiso iti lugar datatang mo. Sige, Lolo. Agat-gatang ni nanasyon iti ledangan kan ledag. Inak to agala. Tailakok kan kwa na. Tap nga damat pagpletek. Sige, apok. No nagaget kalakit di ama panagala. Makaurnong ka iti kwartam. Lolo. Awisak ni Cora. Tap no adda kadwak amapan ijay taltalon. Mala, makaammo ka, apok. Imbag ka na sabat ka, Cora. Oh, Awisan ka kuma. Tama pantaagala iti bisukol kan ledangan. Ilakot akan ni nanasyon. ay, wan ngagpayson niya. Aglaklako ngagpayson ni nanasyon iti kabisera. Kayat na nga ta? No, ado ti maalata? Kayat na siguro, Taka na yun mat nga agpakabisera. Agurnungak ngamin iti pagpletek. Tamapan kami ko maagpasyar ka ni Lolo ijay lugar datatang. Agpasyar? Kayat mo asawan? Agsubli ka matlaang dito'y inton pa nagsasarap? No mabalin, ijayak ko man. Mailiwak ngamin at talaga kadagiti dadakkel ko, kasamot kan kadagiti kakabsat ko. Sa bagay, no siyak mo ti bati da, mailiwak mo't amangan no maamon ni Lolom nga da planom asan ngagsubli. Amangan no di nakan kuyogan amapan ijay. Di mo ngamin ibakbaga, Pangaasim, Cora. Lolo, umanay mat siguro tinaurnong ko. Intan ijay lugar datatang. Nga mabiit talang ijay apok. Masapol nga agsubli ta adagos. Ta adaw ti ubrak di taoy. Wan ko naklatan. Ngam inton adda kami ijay. Agyana ko na ijay. Jakon kaya tagsupli ditoy. Apay napauli magkaapok. Lolo. Uray mabiit talaang. Hanggang inton adda ko na ijay. Saan ako nagsubli? As-asidag ti pagadalan ijay ngam ditoy. Nagadayo apag naan. Mala, agrubat ka nga rudain. Nga basit lang nga badom ti awit tagsubli tamot la adagaos. Lolo. Hangam, inalak ti saan pa'y analabaan. Talaba akon ijay, Lolo. Manang, nagbasit matanday ti asilid. Kunak ano ijay balay da, Lolo, ti paggigyanan nyo. Adayo ngamin ti balay ni Lolo ditoy. Adayo ti pagnaan ni tatang nagtrabaho iti bigat kan malam. Iso adi ti ibang house da ti pagnanaadan min. Nagbasit asilid. Nagrotap ti katre. Umuli ka pa'y. Ay, si Kalabli. Anya tikat katawaam, Ay, pasensya ka, nanang. Naragsakak lang amin. Diyak matan nalapdan tinagkatawa. In kayokit di sumakdo, tawan danom. Wan, nanang. Manang, intayon sumakdo. Sige. Intayon. Da kami mo na dito'y pagsakduan. Naudi kayo. Iso ang maudi kayo mat.
Napuno matanday taawit yo. Da kami kumamatan tani mo malaman. Nagbasit ka nagkutong ka. Ngam dakkel matday tatimbam. Uray Ay, basita, yan. tanapig sa akmat. Ay, asino kagayam? Kabsat na kakadini Mayla? Ay, nagado kayo no kasta? Ay, Apay, parikot mo ka din o ado kami? Nitatang ni atag parikot. Saan kat asika? adayang bagak aparikot ko. Makakatawak lang amin. Nga po iti kinaaduyaw. Aglisi kagit di, tala akong titimbak. Napunon. Alam lang basit ako tong. Ay, anyagayam tinagan mo. Barok, nadamag ko nga agawid ka kano ije lugaryo. Wan tata, agsakit nga min ni tatang ko, katawan mang talon ni titalon mi. Agsubliak to dito barang alaan dakto pa dito paktorya. Ang kasanon, nudidakan alaan. Kapilitan nga agawid ako nagtalon tata. Pagmayatan na ti adda talon na, taurayawan trabaho ma. Adda ti talon. Wan tata, iso na lang taguray ka pa iti sumagmamano a bulan, sakmay nga agapit ka. Sa bagay, ang imbag ti adda ngam ti awan. Nataltalgad ti adda talon na ngam ti awan. Wan matkit diya tata, into nagsweldo tayo. Agawid akon, tayo nakagtalon tata. Manang, asino ka di dyan naglastog a lalaki di pagsakduan ti danom? Anya tilangana? Iladawan mo man? Diyak kursunada ti panagsasauna. Natayag. Kasla nagmursang. Ha? Kumanatawa pa'y. Imbaga nakit din ako tong kan basita kanong. Siguro. Ni Jared. Nagan na langan kat Jack magustuhan. Amang ano italaang day taagoram kenkwana. Amang ano inton masakbayan kat sabalin. Saan mo to nakagura? Kasano ko maasabalin to? Basta kagurak. Gaputa ibagbaga na ako tong kan basita. Ubing ka pa'y mat. Dumakal kan to Samangan ka ngamin iti ado tapno lumukmag ka. Nagkutong kamot ngamin. Pangaasim mo na tatang. Diyak kayo tagsubli jay lugar dananang. Kanayo na kamail-iliw kada kayo. Kanayo na ngagsangsangit no agmay-may saak. Dayta at ibagam ka ni nanang mo. Pangaasim mo na tatang. Da kayon timang ibaga. No siyak timang ibaga. Sigurado adi nakpatgan. Ibaganan to nga iso kano ti masurot. Saan ka tasyak? Ibaganan tumanan. Nga awan ti katulungan dalulo ijay. Kayat mo ka di dito. Uwan tatang. Diyak kayatan ti maisina kada kayo. Sige, tagsarita kami ka ni nanang mo. Uwan tatang. Talaga akayat ko ditoy. Diyak kayatan ti mayadayo kada kayo. Ken maysa. Nagadayo ti pagadalan iti ayan dananang. Nagadayo ti pagnaan. Uy, apay nga adda ka dito yung nagti classroom. Sika, basit kan kutong. Ay, ingka ijay room ti grade 1. Apay, grade 1 ti panagkitam kanya? Katuan mat. Basit kan kutong ka. Uray basit ka kuma. No napintas ka. Angam saan mat. Apay, anya ti panagkitkitam di tabagim. Ni Adonis? Ha? No saan nga Adonis? May sa Adon. Anya Adon? Duldog ata iso? Di kan sapay agdigdigos? Ha? Kanayon anamursang ka?
Anya? Sakit di Pangit. Anya tinagan mo? Si lang tinangibaga apangitak. Si kakit ni laad ka. Anya? Kanayon kayo kanong agsubang ka ni Jared, iti pagadalan nyo. Kasano, naglastugmat ngamin, manang. Kunamlan asino naggwapo. Amom ka di? Ni tatang natin nang iparit, iti pagbalayan tayo kuma. Ay, isugayam ti ibagbagan ni ading apaidam da kano. Amom ka di? Nabainan ni tatang iti daydi agundaway. Pinabainan ti ama ni Jared. Ay, kasta ka di, manang? Nagkita kami. Pabainak man mo't dayja at Jared. Ibalos ko ti panang pabainda ka ni tatang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Na ipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Di napalabas, nasdaaw ni Jared iti imbaga kankwanan ni Celia, apaidam ti pamilyada. Iti sabali abangir, nata iti kaanakan ni Celia, isuan nagawid da ito'y iti lugar da. Kat nagdiretso iti balay tinatayan. Nadamag da ita ni Lovelyn, kat ad-addaan na sair da ito'y, gaputa saan man laan nagpakita kankwana ti inana. Idinadanon ti isusurot ni Lovelyn iti lugar da Armand. Nagkita daken ni Jared. Kanayon asutilan ni Jared. Banag akasurunmat ni Lovelyn. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Iso akaguran ni tatang ti pamilyada. Gapo iti panang pabain ni tatang ni Jared kan ni tatang. Kat no nagsingpot ni tatang, pinabainan dakit din. No agkita kami, pabainak man mo't dayja at Jared. Ibalos ko ti panang pabainda ka ni tatang. Sana kayat ni tatang di kasta. Di na kayat amakiap-apa tayo. Saanak mo't amakiapa, manang. Pabainak laeng. Oray Sige ka. Amangan no pagsublin na kanina ng ijay lugar da no kastam. Ha? Ay, wan ngagpaiso. Narigatan. Iso adi ka makiap-apawan. Bayam latta, no damang sutilkan ka ditoy. Di da kalaki di dangran, bay amon. Umadan iti panagturpos tayo. Siguro, sikati kabasitan, kakutungan, kan kapangitan. Puraw kano tibado tayo. Anyan to nga tatitsuram. Siguro, white and sisit. Inton madanon ti graduation, agdigos kamat, takanayon ka anamurang. Nya. Si kaalaan. Ha? Kas kala duduogan akabutang na ti danom. Ha? Siguro, pinaginawan da ka iti manok asaan nga agdigdigos. Anya? Nagadun timbagam. Basit, pangit. Uray basitak tanalaingak. Si kay, nagdakkel ka, ngam awan ammom. Dandani di ka pa'y makabasa. Anya? Tilay bagbagam. Masipat ka makitam. Padasam taporwakan ka iti ado atapok. Tapno kas kala nagluk mag-amanok iti katapukan. Anya? Maysa!
Duwang mata! Apay, si ka lang ka muna ti agbilang. Anya? Di ta ka malangan. Medyo nabayag at di ka nagsumli, Barok. At na siguro nasawam. Awan pa'y asawak, tata. Noon da kumamayat kanyak dito, hindi mabalin konti mga asawa. Kuha, Barok. Awan dagiti babalasan ko dito, kunada. Sumangpat danto kano iti mabiit. Nakitak ida idi ubing da pa'y laing, tata. Babalasang dangag pa'y suitan. Ta medyo nabayagan ti pan nakakita kadakwada idi. Nang runa di may kadwa, nagpintas na jay. Noon ti may kadwa, nilavlin day jay. At napilpilya na day jay. Ang nagagat, Barok. Lablin gayam tinagan na. Nakitak edin day jay, idada kayo pa lang iti bank house. Saan nga minan nga iti bank house ti ayan may, Barok? At dan kabukbuko dan may abalay. Agriring amin dagiti babalasang ko, nga awan bukod da silid. Mabalin mo to ti pumasyar ijay, Barok. Kora, idi ubing tapay, kanayon ta nga kuykuyog. Itatababalasang ta. Di ta ninamnama nga agkita ta dito'y kabisera iti may sa restaurant. Agpada tapay a servidora. Kastan sa tikonada a friends forever. Agsarak at agsarak ta iti masakbayan. Ay, Wangayam, adda ka din nagaramkan ka? Adamutan. Hangam, awan kursonada kadakwada. Kayat mo asawan? Saan ka pa'y ana in love? Saan pa'y friend? Si Kaa tinaka-inlabak. Lalaki, ti kayat ko asawan, friend. Awan pa'y friend. Sa anak pa'y ana in love. Ay, Wangayam. Awisan ka man. Agawid taman kit di balay mi. Nabayagan ajak nagaw-awid O sige, tapno makitak mo ti lugaryo. Ay na, nagpintas gayam ti lugaryo, friend. Imbag dito'y tada paktorya pagtrabahuan dagiti tao. Ijay lugar ang naggapuan tayo idi. Awan, mapantapay aglaklako iti ledangan ken ledeg. Wala, tapno lang ada pagpletek idi nga umay dito tilang parikot. Kat masapul asak doon ti danom ijay tangke. Adayo ka di ti tangke apagsakduan ti danom? Asidagmat kit di. No kayat mo tagdigos. Nakabado ka nga agdigos ijay. Ngam no di mo matkayat. Sakduam ti pagdigos mo. Kat dito'y balay nga agdigos ka. Di si babado aklaangan nga agdigos. Ngam ti sakduak pa'y ti pagdigos ko. Ala, intaman nga rod kitaan day ta pagsakduan nga ibagbagam. Intaman agdigos kan sumakdo. Sige tapagpasyaran ta. Bangala tangarudan ititimba. Tatarman, ada kayo ka di. Umayak man. Ay, awanda, Barok. Ada na pananda. Asino ka ka de? Katrabahwak ni Tatarman ni Paktorya. Ay, kasta ka de, Barok. Ay, jak matamo no na pananda. Umunag ka, tauraya mida sumangpait. Saanin lolo? Di magasak lang. Tada na panak di taasidag. Nadamag ko dito igam ti balay da Tatarman. Kunak no adada. Ay, sanda mo siguro nga agbayag ijay na pananda, Barok. Urayam langan Agsubliak to langan lolo. Di magasak lang amin. Makamuka nga rod, Barok. Ibaga tulangan kini Arman adi magas ka. Asidagmat gayam, friend. Ay, asino day ta sumungan? Nagtaarmutan no asino day ta.
Ay, Jared! Ay, itayatan ti timbata, tapumanaw tan, friend. Ha? Agsublitan to nga umay agdigos. Anya? San abagay tinapintas abagbalasang ti sumakdo? Ha? Sika ka din dayta, Lovelyn? Ay na, nagpintas ka matan. Ha? Ay, Itaman pa'y nga ibagaman na pintasak. Saan ka di ako tong kan pangita? Ha? Saan mat Lovelyn? Lipatam ko man ti kinasutil ko idi ubing tayo. Sorry No kayat mo, agparinto mga paitisangom. ala, Lovelyn. Among matan ti sorry, Jared. Ay, nagtarmatan. Saan akas idi alam pong kan namurang? Sige, agsakdo kayo. Taitulod kayo di balayo. Asiwak ti timbayo. Saanan? Kababain matkan ka. Ha? Apay day ta kayo. Asiwak ti timbayo Mabit lang Tasiwak. Nasiw na matan adi na oras. Kaasi kayo mat. Babalasang kit din, anak kasusoon ititimba. Ala, intayon. Magpilit ka. Sikat ti makaam mo. Yam amok gayam tigayam ko. Iso ni Cora. Ay, Cora. Siyakmat ni Jared. Tikagurgura idi ni Lovelyn. Idi ubing kami pay. Hi! Kanayon nakmat gamin asotilon idi. Saan itan, Lovelyn? Tanagnakam akon. Saan ang mabalin asutilan? Tikas labitwan kapintas, akaskan ka. Unay katakas labitwanan. Nalabas samot daytan. Jak kayat ti pannakisiningad ni Lovelyn iti anak day apaidam. Kanayon na pa'y nga itulod ti sinakdo ni Lovelyn. Masapol asaan nga agsiningad dagiti dua. Madlaw ko anaragsak ni Lovelyn ang makisarsarita iti day ti alalaki. Awan to pa'y trabaho na. Day tala agbartak ti amuna. Isu ang masapul a kasaom ni Lovelyn. Amangan no adda panggap na amang aram iti anak ta. Jak lakit di palubos aday jay ti pagtinagan na. Awan to pa'y trabaho na. Awan tinasaya at amasakbayan na iti awanan trabaho at tao. Ay, uray siyak Jakmat kayat ang maisagmak ti anak ta. Isu a kasaritam ti anak ta. Sigot ka di nga agkaapaan idi da Lovelyn kan Jared, manang Mayla? Ay na, mortal dang agkabusor idi, ading ko. Awan ti andaw, adida agapa. Agkaklase da, ngam kanayon da nga agapa. Anya na unay nga iti pagapapaan da, manang. Sutil nga min idi ni Jared. Irabak na akot tong kan basit kano ni Lovelyn. Ha? Ibaga na, apangit kano. Ibagamot ni Lovely, adong murit kan laad ni Jared. Ngam ita, madlaw ko naragsak da adwano agkitkita da. Kanayon pa ni Jared dito'y balayo. Wen, day ti madlaw ko. Anya nga ti resultan to ti amin. Panagkunak, no arman ni Jared ni Lovelyn, masiguradok asong bata ni Lovelyn, manang. Sigurado laki di asan nga umanugot da tatangkan na ng iti relasyon da, no, kas pangarigan. Ay, masiguradok nga daman nga rodan paglidlidayan ti gayam ko, manang. Manan? Apay anay bagam amanan? Idi nga min imbati yu iti lugar tayo, maasyanak kan kwa na, takanayon idi nga agsangit, tamailiw kano kada kayo. Kasta ka di? Kamamok day ta Inrem-remedyo na pengarod tinaglaklako iti leddangan kan leddag, tapno adala ang pagplete na amapan iti ayan nyo. Kasta gayan. Di namot impagbaga day ta kada kami. Ti among mi, kat ni Lolo tinang plete kan kwa na. Agayat ka kadi ka ni Jared, friend?
Ita lang anak kariknak iti kastoy, friend. Ay, naragsakak no makitkitak. Ammo, kuna ni manang mo, asaan ka no nga umanugot dagiti dadakkel mo, no karelasyon mo day a Jared. Anya nga iti aramidag. Nalidayak no jak makita ni Jared. Kabailam ka di asupringan dagiti dadakkel mo. Ita lang ang makariknak iti kastoy. Hanggang dagitin samot dadakkel ko tilapad iti pagragsakak. Hay, nagrigat mo ti Sasa Adam, friend. Ita ka diti kunam, apa nang itulod mo kini Cora? Wenanang, itulod ko iti pagluganan na. Tagawid ka no iti lugar ang naggapuan tayo. Mala, dumagas kanto nga rudan iji tiyandaan. At danas kan nga aramidak, iso asikanton. Ilistam nga rod dagiti gatangak, nanang. Nakalistan, tapno awan malipatam. Groceries kan agas ti nakalista. Gumatang kamutan iti bangus kan may 1 kilo a karne. Wenanang, o sige, kami nga rodan. Mapan kami, nana. Agyaman nak iti panagyan ko dito, iti sumagmamanungal daw. Awan anyaman na basang. Umay kantumanan. Tapay agmerienda, Lovelyn. Ha? Apay nga da ka dito eh. Ang mga nada makakita. Kat ipulong da kadatatang kananang. Naibaga kanyak ni Cora, nga umay ka dito'y tsindaan ita. Inta pa ije kantin, inta agmerienda. Awan mo't dakas nga ramidag kan ka. Samay sa, mabiit talaang. May sa tilugang na agyahi iti purok tayo. Ang mga lumapanan. Mabiit talaang mat. Di ta ngamin makapag sa uunay ije purok tayo. Kusilapan nakmot ni nanang mo. Mabiit talaan nga roda. Agmerienda kan ang tungtong talaan. Oh, adan ti jeep nga agbibiyahe. Ingkay sabten ni Lovelyn. Naggapuwak ijay, nanang. Ngamawan ni manang Lovelyn. Napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko? Kunadamat. Akadwa na kanu ni manong Jared, nanang. Nabati da kanu ijay palengke. Anya? Napanandan nga eh. Sumangpet tulang day di babae ta makita na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te seryeta yu itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di Masak Bayan. Ti napalabas, kanayon asutilin ni Jared ni Lovelyn. Banag akasurunmat ni Lovelyn. Kalpasan ti panagturpos da. Nagduma ti nagadalan da. Isuadidan nagkitkita, iti sumagmamano atawan. Iti may sangal daw a panagkita da. Adda mariknada ana isang sangayan para iti tunggal maysa. Nadlaw matdayta ni Celia. Banag adi na pulos anamungan. Iti mutsyendaan, inawis ni Jared ni Lovelyn iti kantin. Naliwayan da ti ipapanaw ti kakaisuna a jeep nga agbibiyahe iti lugar da. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apang matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunada,
Akadwa na kano ni Manong Jared, nanang. Nabati da kano ijay palengke. Anya? Napanandan nga eh. Ha! Sumangpot tulang day babae, tamakita na. Nanang, amangan mo to na udi, ta intulod na paimot ni Cora. Sakbayan na pa ninja tsindaan. Tigarang gandyang babae. Apay anak isinarak ni Jared. Naira na siguro anak kita da ijay Di mo man ikalintagan ti kabsat mo agarang gandyang. Ngam ka sano? No adamot na kataktakan na, nanang. Kasano da ito yan? Napanan ti Jeep. Sigurado lakit di ngagungat ni nanang. Anyang iti paglugana kitan nga agawid. Sikamot ngamin. Saan ka nga agsangit? Agpaituludak iti may sa abarkada. Adda motor na. Iangkas na tang agawid. Kasanon ti kargag. Iremedyo ka. Ninamnama da siguro ang naglugan ang kiti Jeep. Di ka nagdanag. Makasangpot ka matlaang. Wana, ngam sigurado nga agungat da nanang. Huston. Masaksak na ka. Numakit-kita kang agsangsangit. Oh, adda ni Lovely nanang, nakalugan iti motor. Inton makasangpat. Ibagam tao may adagos dito'y ayan ko. Wan nanang, inakpay sabtan ta da karton nga awit da. Grocery siguro dayjay. Ibagam takartingan na. Masurunak iti inaramid na. Nakisinarakit din iti daydi alalaki. Apay asaan nga ijay jeep tinagluganam. Ijay kat motor, tanakiangkas kapay ka ni Jared. Agong ungot ni nanang, napnapanam ngamin aya. Nagmerienda kami lang mat ijay kantin, manang. Idi mapan kami iti paradaan. Awan mo't kanti Jeep. Ay, kasta ka di? O sige, orayom ni nanang takasarita na ka ha. Orayom dito eh. Hoy, babae! Sa dino tinaggakwam, ha? Kwa, nanang. Day tati maganap mo tagarang gandyang ka. Sorry, nanang. Jack naabutan ti Jeep. Ti kunamkit di, nakisinarak ka iti dayjay alalaki. Awan trabaho dayjay, anya nga iti maalalam kan kwa na, anya ti ipakanakan ka, bato! Jack, madam mo nga kita kami ijajandaan. O diliniklikam ko ma, talaga kit di nga ingagaram ti nakisinarak kan kwa na. Anya nga iti masakbayam iti dayjay a tao, papakpakan laeng iti inana, ngamin balog kan sadok. Sa anak mo't nga agsapsapul iti boyfriend Apay nga rod anak isinara ka kankwana. Imbagami asaan ka amakisiningad iti dayjay a tao. Imbag tasimangpet kan lakay. Agasam, nakisinarakit din tinalaing nga anak mo kin ni Jared. Kasangsangpet na, kadwa na dayjay lalaki. Kat, Agasam, agkaangkas day ti may sa motor. kasta. Jaklakit di kayat day di alalaki ang para iti anak ta. Anyan to ngay ti ipakanakan kwa na no bilang kat balugmat awan trabaho na. Umayak man, tata. Si kamat gayang barok. Umunag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Thank you, tata. Myla, Lovelyn, mangyag kayo man dito iti merienda. Adda ni Roger. Kape, wano juice, tatang. Oray kape kan Diyos langan. Mabit lang nga ron, tatang. Orayan tabiitan, barok. Idisok dito yan, tatang. Sige, manong. Agpili ka no anya ti kayat mo. Juice, wano kape. Agyaman na, kading. Nagpintasan da ito yung babae. Kursun hadak da ito, Sige Panawan kayo pa dito salas.
tatang. Mabit laeng, anak. Yam amo ka ni Roger. Ha? Katrabaho ka di faktorya. Iso ni Roger. Roger, isumot ti anak ko, ni Lovelyn. Ay na, may bagay laon ay kuha na tinagan na. Kas kapintas na tinagan na, tata. Wen, talaga na pintas ti anak ko. Tata, kanayon nakto pasyar dito yung balayo. Adakan ka dayta, Barok. No arman nakaday di abaro. Saan mon apaluspusan? Naimimbag day jayan ngam iti day di at Jared abalog. Lakay mo't day a Roger, nanang. Jak lakit di kayat. Kat, asino ti kayat mo? Jay sadot abalog? Ha! Apay, anya ngay ti pakandakan ka. Jak pa'y mo't kayat ti makiasawa Nang runa iti may sa alakay. Mano atawon ti agwat mingay? Di ka man agin lalaing si Kalablin. Amomikin ni tatang mo no anya tinasaya at parakan ka. Kan maysa, saan mo't unay alakay ni Roger? Jak narod kayat ni Roger. Sige, pilyam day jay abalog, talaksiden dakan nga anak. Lolo, ada papa ito danana selya. Lupot sa dayta. Nakakitam kada silya, basang. Nagpasyara kin balay da, Lolo. Impaw it da dayta idinagawi da. Nalpas ka din, timparamid da abalay da. Wan, Lolo, nalpasan. Ay. Ijaydan nga agigyan. Ay naktuman na pumasyar. Tapno makitak ti balay da ako nam. Napayagan na jaknap na panijay. Mano natawain. Ay, jak samiten masurutan ti dala na mapanijay. Dakkelan tinagbaliwan na, Lolo. Ay na, mailiwak paikit din kadakwada. Tultulagan dan ti kalay sayo ka ni Manong Roger. Numabalin. Jak kayat manang. Ngam ko na ni nanang amasursurok kanu ngayatan. Mabalin ka di mo tigas jay. Di da ngamin kaya ti inaramid mo anala daw ka nagawid. Katkadwampay ni Jared. Saan kumot nga gagara day jay Nagmerienda kami laang mat. Kunak no dinak mapanawan ti jeep. Bakit di taada ni Jared anang remedyo itinagluganak. Rumbang laang nga iso tinangyari medyo Ta iso ti makagapo. No apay apinanawan na katijip apagluganam ko ma. Sa bagay mo't kit di manang. Ay, sapay la kumangarod. Tamasursurok nga ayatan ti tao nga ipaasawa da kanyak. Ngam numabalin. Jak kumapay kayat. Manang Mayla, pudno ka di makiasawan ni Lovelyn. Di na kaya ti makiasawa. Ngam day ti kayat dananang kantatang. Saan ka di? Aka silaan, no makiasawa iti di namat ay ayatan. Masursuro nanto ka no, tanasingpatmat ni Manong Roger. Sapay ko mga rod kasta, manang. Iso alipatam laangan ti kabsat ko. Awan maaramidan nyo adwa. Nasakit, manang. No adala ko mamaaramidak. Tapno saan ang matuloy ti kalaysa. Lipatam mo ti kabsat ko, Jared. Saan ani Lovelyn ti parakan ka? Saan ada kayo ti naikari iti tunggal maysa? Ingka agpili no anya ti kayat mo wedding gown. Da kayon ate agpili, nanang. Apay ko maasyak. Kat saan mat asyak ti mangisuot. Basta no makita yung nga umanay kanyak, mabalinan. Makita yung mat, no hustuan no saan? Agsagana kakit di, taing tagpili, tapno maipa-reserve. Nanang, nasakit ti ulok. Sa anak mo't anapili iti isuot. Oray anya ditan. Talaga natangken ti ulong. Anya pa'y lati kayat yung aramidak.
Agtungtong palak matitikayak yu. Uray sumkad tiriknak. Sakripisyo ti kastoy nga aramidak, nanang. Oh, apay adi ka makaid na bakat. Pampanunutag timbaga ni Lovelyn lakay. Anyang amin ayat imbaga na. Kunak amapan kami agpili iti kawas na. Ngam ko na nakit din asyak kanun tagpili. Agpaspasugnod la siguro. Wan siguro. Ngamin, no day di adjared ti pakiasawaan na. Anya nga iti masakbayan nanto. Di mangarod agbirok iti trabaho na. Ay, husto ti kunada. Abulsek kano ni ayat. Lolo, mapanak iti lugar da Lovelyn. Umay kayo kadimat? Umadani kanon ti kalay sana. Ay, kaano ti ipapan mo, ta sumuro takman. Amangan no nalipatak mo ti dalan nga agturong ijaya po. Inton ka ni kadwa, Lolo. Dagasan kayon ton, tagkuyog tayo ang mapanaguray iti bas a pagluganan tayo. Ay, katuan na apok. Imbag lakit din tada ka akadwak. Nalipata kung ti dalan, wag may sak amapan. Kinid daw ngamin kanyak ni Lovelyn nga awisan kayo kano, no agpasyarak ijay, Lolo. Iso pinatgak mo tikid daw na. Ay na, napasig nga minday nga apok kanyak. May kawak nga ro di ti kaawan na ditoy. Mailiw met nga min kadagiti dadakal gan kakabsat na. Ay na, makiasawa gaya may. Diyak makaturog. Ay, bumangon hak. Oh. Salag aday ta. Nalukatakon ti tawa. Ha? Asino day jay? Agpay-payapay. Ha? Ni Jared? Rumarak nga ta? Amangan no makita dakdananang. Psst. Ay, psst. Saan nga agsardang agpaspaswit? Psst. Amangan no mangag ni tatang. Kat iso ti rumar. Amangan no erganan na. Ay, inak papanawan. Ang ginaya daklaang. Ay, sapay la kuma. Saan ang makariing dananang? Apay nga dakat ito eh. Agawid kan, tamangan no makariing ni tatang. Pangaasim ta agawid kan. Lovelyn, at ang motor iti asidag. Oh my God, agtaritan. Kartangam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, nakapanawan ti kakaiso na ajip nga agbibiyahe iti lugar da Lovelyn. Isu anarabyan ni Lovelyn. Kat idi nakasangpat daytoy iti balayda. Pinagsasawan daytoy ti inana. Iti may sangal daw. Tinulag da arman ti pannakikalay ni Lovelyn. Ken ni Roger anapingat nga agrayo ken kuana. Sumkad tirik na ni Lovelyn. Ngam nagtungpalatan
iti bilin dagiti dadakkel na. Iti may sa arabii asaan ang makaturog ni Lablin. Timmanaw iti tawa ket nakita na ni Jared. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Naipaidam apam mateg. Dito'y drama tayo ti Masak Bayan. Apay nga dagat ito agawid kan, tamangan no makariing ni tatang. Pangasim ta agawid kan. Adda motor iti asidag. Umay kan, agtaraytan, kartangam. Diyak kayat nga ilunoddag. Mawatan na kuma. Oray makikalay sakit saan ko nga ay ayatan. Hanggang sikati ay ayatag. Ingkahan, tamangan no makita da ka. Pangaasim. Sige. Tapno di na kasaktan. Pumanawak nga rod. Ngamlaglagi pong kuma. Nga ay-ayatan ka. Kasta akmat, Jared. Goodbye. Goodbye, Lovelyn. Asino di pimanaw? Apay arimwar kasi kaagrang gandyang. Ni Jared, nagpinakada kami. Iti ipapanaw na. Impakuyog ko kan kuana tiragsak ko. No anyaman titdan ni gasat kanyak, iti panaki asawak to kan ni Roger. Makaamun to ditan. Sige, panawan kayo, nanang. Bakit? Nangaggo tinagsaritaan yung agina. Apay nga rod ngagsinnaay ka. Itala ang anangag ko. Tikas di apanag sa uti anak ta. Madlaw na sa gitinakam na. Talaga kit di asukir nga inanak. Numaminsan na. Itingiwat arumwar. Tiik-ikis ti puso. Anya ti kayat mo asawan, lakay. Di ta mapabasol ti anak ta. Tanasaktan. Ngam. Maawatan nanto ti amin. Intun agangay. Umadanin ti kalay sa mapok. Rumbang kumaanaragsak ka. Nga maapay nga kulkulong ka dito isilid mo. Diyak ngamin kayat ipasawa da kanyak, lolo. Imbaga ni Roger nga inton malpas ti kalay sami. Agawid kami iti lugar da. May adayuak dito Isunton ti kadanak. Sigurado ang mailiwak to kada kayo. Kasta talaga, apok. Ngamin to nagbaybayag. Mairwam kanton. Sana balay. Takunamot ni nanang mo anasing pa ti agbalin nga asawam. Mabalin ka di anilangan manang ti ipasawa da kan kuana. Ang musika nga rod ti kayat ni Roger. Itatan alpasan ti kalay sami, tatang, nanang. Agawid kamin kinilabli jay ilimi. Ijay kaming ngagnad. Ay katuon barok. Asawa mo ti anak mi. Ang di mo ko mapasangitan ti anak ko barok. Mangnamnama kayo, tatang. Patpat unay ti anak yo. Sige, agsagana kayo na. Tainton madamdama. At danti jeep apagluganan yo. Wan tatang, umay kayan to kumamatag pasyar ijay. Uray da kayo mat. Kanayon kayo kumamat nga umay pumasyar. Di kagdanag, tatang. Kanayon kaminto nga umay pumasyar. Lablin bakit? Agrubatan. Ingkamin, tatang. Basit mat gayam ti balayda. Madlaw amarigrigat damat laang.
Kunaklakit din no ada mabalinda. Taday tati kanayon nga ibaga ni nanang. Oh, bakit? Apay di ka matagtagari. Idi sumon tibag mo at agluto kan. Awan nga mindananang kan tatang. Napanda siguro jay talon. Ha? Oh, sige. Agluto ako. Ay, nabannog ak iti biyahe. Maturog ak pa'y biit. Ringan nak to no nakaluto kan, ha? Sige. Tagluto ako. Oh, apa analiday ka? Anya ti pampanunutan? Mailiwak ijay balay. Mabalin ka di apo masyarta ijay. Tapay ko ma. Gastos lang data. Kantak-tak. Nagngina ti plete niya. Tapno basbasit ti mabusbos. Di uray siya klaangan ti agawid. Agsubli akmat ladagos. Tapno, makisinara ka kini Jared, kasta ka di? Apay ko maamakisin narakakan kwa na. Kat si kan ti asawa. Apay nga rod nga gragot ka amapan nga oray may sam. Alaman? Ti pamilyak ti kailiw ko. Awan sa bali. Amok pa yan. Amangan met no day a Jared ti kanayon mo apang panunutan. Iso amalmal day ka. Hello, manang. Imbag matay mawag ka. No, di ka pa'y umawag mo. Nakalipat kan samat ton. Adayo kami itiili. Awan pagludan ditoy. Kun may sa, awan kwartak apag-load ko. Unay katawan pag-load mo. Ilakom dito cellphone mo atap na pag-load mo. Anya nga iti lodak. No ilakok ti cellphone ko, manang. Si kamat. Kun naklaang Umay kayong doon ton kalaysak O sige, manang. Taibagak ka ni Roger. Barang makaumay kami. Anya? Barang makaumay? Ay, ipasigurado makaumay kayo, Lovelyn. Wen manang. Ikarigatan mi ti dumaray. Asino man ang ti kinasarita mi ti cellphone mo? Ti ka di lalakim, ha? Ni manang dayjay. Mapanta ka no inton kalaysada. Saan ka no amabalin, adita dumaray. Ay, adaman nga roden paggastusan, kan pakataktakan. Maminsan laang mat. Intamutan Kalaysa ti kabsat ko dayjay. Alangan adita mapan. Sige. Tapno di mo mat ko na. Mangiremedyo ak iti pagplete ta. Agaman hag. Makapasyar tamatlangan ije balay. Ta, adda kayat mo makita ijay. Saan ka di? Roger, Jack ammo ti bagbagam. Nadalos ti konsensyak. Hanggang unay kamatan, takasta ti panagpampanunot mo. Anya pailat kukuam. Aldawan ngam di ka pa'y nakaluto. Adda pa panakita. Nasakit ti ulog. Maulawag. Kan makabakbakwarak. Ay, sapay adda pa panakita. Just kikit iti kastoy. Sakit din ti agluto. Ay, malas abiyag. Unay matanti kastoy a klase ti asawa. Inton makaluto ak. Adda pa panaka. Sumangpetak to inton malam. Di uray saan ka sumangsangpat. Nangag mo timbagak. Apay adi ka sumungbat. Wen, nangag ko ti imbagam. Nay, nagdakalan ta tiyan mo. Ngam nakasusuon ka pala ititimba. Ay alwadam abalasang ko. Amang ano maitublak ka. Narwama ko ni ti kastoy, tata. Ay na, siyak ide. Numasikog ni bakit kao. Ay jak pagtrabahuan ay tinadagsain. Makonsinsya akmat Kabaulak pa'y mat, tata. Agam ka sana o no maitublak ka. Di ba ikat matangran ka kanday tasikog mo. Sige, tata, labsan ka pa'y. Sige. Agan-anat ka. Pati lakay? Gargaryam iti dalan? Ha? Nagdakkel lang arudan ta tiyan mo. Makiganggantil ka pa'y lahang iti lakay? Abay, di ka mabain?
Nagrugit ti panagpampanunot mo. Imbes na sublatam ti timba at sinusuon ko, ngam kastagit din ti bagbagam. Uray lakay pagatapam. Anay ko. Oh, Nasakit ti tiyan ko. anya ti mapaspasamakin ka, ah? Aganagak sana. Anya? Di, mapantan di ospital? Dagan ka. Nubantayan naklatan nga ganak di ti balay. Sige.